cia mwanya mono kiwe mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwona kaanya ga kwatana baji ki ndeto cia Weru thaa 7 cia tariki 25 mweri jwa 7 mwaka jwa 2024. Uni mbitwa Winnie wa King'ero. Tukiambiriria ni ati rais wa nthiguru ya Kenya Ndagitari William Ruto nakinyite kaunti ya Tharaka Nithi na ara erigiritwe kwithira akiruria mirandi ya witi na mbere mwanya mwanya. Rais akiambiriria ndiunga yawe na ambiririe na kwithira akiruria murandi jwa rui jwa Kibong'a Kakimiki Water Project ntere cia Marimanti, akirigirwa kwithira agita mbere na kururia mirandi ingi mwanya mwanya kauntine iu. Basi, Kathura hamjambo? Tharaka mugani? Mugani kairi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mmekuja mapema. Basi, kwanza mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa hapa Tharaka na wananchi wa Tharaka Nithi kwa kutukaribisha hapa kwenu. Leo tumekuja hapa shughuli ya maendeleo, si namna hiyo? Na tumekuja hapa kwa sababu sehemu hii ya Tharaka ni sehemu ambayo maji ni kidogo, na tumekuja hapa na mambo ya maji ya Tharaka Nithi County. Hii mradi ambayo ilijengwa hapa mbeleni ilikuwa ni ya milioni 100. Sasa leo tumekuja hapa na kupanua hii mradi, tumeweka pesa milioni 180 ingine yenye itapatia maji watu wa hapa, watu 30,000 wapya watapata maji kwa sababu ya hii mradi tumekuja kuanzisha hapa leo. Kule manyumbani kwenu mtapata maji ya kukunywa, na mtapata maji ya irrigation, na mtapata maji ya kutumia kwa mifugo yenu, ndio tuweze kukuza Tharaka iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana? Na nimekubaliana na viongozi wenu, akiwemo GG hapa ambaye ni mheshimiwa wenu, akiwemo gavana wetu, senator, women rep, wabunge wote. Tumekubaliana baada ya awamu ya pili ama phase 2 ya 180 million, tena nitatafuta pesa ingine milioni 220 ndio tuweze kusongesha hii maji ifike kwa manyumba yenu yote. Tumekubaliana? Koti ntuku ya igoro utuku nirethire kilwamia rwaria rwa kwebelia ngavana Kawira Mwangaza itine kuuma wa kauntini ya Meru. Rwaria rura rurari kwithira rugita na mbere ntuku ya rwari kwaririrwa na inya utirirwe kuringirwa kura ni MCAs ba mbunge na rukirirwe rwari bethira bakethirwa ibarua. Akithoma barua, spika wa mbunge ya kaunti ya Meru Ayub Bundi natariritie ati ya mbunge bo bakethira betiia watho na aria MCAs bara iba rutere rwa ngavana Kawira Mwangaza baithirite bakiuga ati kiria kikwendekana na kibatere gaitene ka ni utiira kwina rori rwa ngwataniro na ti muswanda jwa kwebelia Kawira Mwangaza itine. I am now reliably informed that the High Court yesterday, in Constitutional Petition number E013 of 2024, issued a ruling to the effect that the consideration of the impeachment motion be halted pending the further ruling of the court to be issued on Monday, 29 July 2024. The said ruling has since been served in my office and the office of the clerk today morning. The ruling handed down by the High Court is a testament to the rule of law that governs our country and our commitment to upholding justice and fairness. While the present ruling may evoke varied emotions and opinions among us, it is crucial that we demonstrate our respect for the legal process by fully complying with the court's directives. Honourable members, our core values emphasize integrity, accountability, and respect for the rule of law. These principles are not only the foundation of the exercise of our legal mandate, but also a testament to our public image. In this regard, we are putting in place plans to remedy the situation, and I shall advise on the way forward soon. Additionally, we shall await the ruling of the High Court. set to be issued on Monday, 29th July 2024, in order to be guided on the way forward. I direct that we shall not violate the sections that are supposed to be complied by the Assembly of Meru. I move this motion again. I move this motion again and again. Speaker wa Meru, wa County Assembly ya Meru, agutwira that court, nontu kwina petition ikirwe court, niraugire rwaria ruru rungikwe mwanka riria court ika make decision kana riria ikaeja na ruling on Monday. Na batu itukwenda ucokeria court ya Meru, High Court ya Meru nkatho sana nontu bwa gu take time na kuharakisha kuthikiria case iria, na batu we respect and abide by the decision of the court. Tweterete kwigua uria court ikagita on Monday. Na also itukwenda kinya gucokeria Speaker wa County Assembly ya Meru nkatho, amwe na obisi ya clerk, nontu ba ku uphold the rule of law iria twathaa ndene ya nthiguru yetu ya Kenya, by gwitikiria that rwaria ruru rukaririrua narua mwanka riria court ikomba ku make that decision. Court yetu ni ithithitie untu bubwega bwa kuuga motion jwambe jurungame. Na ndenda kuromba atongeria tutumireni kanya kau, motion jwikwe kando, na ndwaa inya iria ingi cionthe ciikwe kando, twaranirie tumbe gwitithia Meru yetu na mbere. Impeachment iji tumiambairia rionthe riria twambiria gintu kii tugwita budget making, kana riria twathiria mantu a budget e Meru. Na ni gutucokia nyuma mono nontu bwa time iria tuku waste ki mantu ja impeachment. Tatu ti muntu ucindite, team assembly iticindite, team mama iticindite, team dialogue iticindite, Mumiru no ucindi mwanka thaa ii nontu tutirona thiri. What we are seeking as a county and county leaders, ithaira twakara nthi ja atongeria, tutegane metho kwa metho, na twitikanirie kenda mwananchi wa kawaida ombi gutetheka i mantu jaria tukuthithia. Riria kwina ngwataniro na unity, maendeleo ijonoraga. Antu betu twina mma kinya inya riria nja ii cietu turi kwithairwa kwina gutina kwiganua, antu batiumbaga kwendesa nja bwega. Nandi irio twatega mantu jaria jari ndene ya Miru yetu, na even at large, nthiguru yetu ya Kenya. Tutikwenda kwithairwa twi antu ba kuthekairwa, kuurua Miru kweri batiumba ukara nthi baiganirua bamenye uria betite mbere. Turi advocate kwaraniria, nontu tutiumba guturia Meru County ndwene. Ndwene, ndwaa itirio ikomba kuuma maendeleo. Kiria kina gitumi itukare nthiguru twaranirie nikenda tuumba gwita na mbere. Baatwi ja MCAs, twina ngugi ya kuritira wananchi. We are directly accountable kiri wananchi. Same to the governor, kinya we ena ngugi ya kuritira wananchi. Kwou, tutina need ya kwithirwa tukithirwa igita rionthe twi circles cia ndwaa. We are calling for dialogue, na buu ibu tuku embrace kinya thaa ii. Tugita mbere ni ati mathaa ya makai aki nyuma ya rais utumiria minista baberu gikanju yawe ya minista na iri rita ria yaili, bari o atongeria ba ODM nende ngavana wa kaunti ya Machakos nethirite agicumiria na kumeneria mutongeria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nontu bwa witikiria kwithira agiukuma ki thirikari ya Kenya Kwanza. Wavinya Ndeti, ngavana wa Machakos, nethirite akiuga nende kiama kia Wiper ikio ikethire kio kia rutere ruregani na thirikari ya opposition ki siasa cia thirikari nene. Mimi nasema sisi kama chama ya Wiper, kwa serikali lazima kuwe opposition na serikali, na zote zikiwa mbili ni kuile kucheckmate, ile kuchekiana. Huyu kama anafanya vibaya, anaambiwa hapana, hatuoni vile unafanya ni vizuri. Yeah? These are two irons, the opposition and the government are two irons that sharpen each other. And if they'll sharpen each other for the benefit of the people of Kenya. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Raila, sisi hatuna shida, umeamua, sisi tunakuheshimu, na kwa sababu ile heshima sisi tumekuheshimu, tumesema hakuna shida, wewe endelea, sisi watu wa Machakos hatuna shida. Kalonzo amekusupport hiyo miaka yote, it is well, it is well with us. Na sisi lazima tusimame nyuma ya kiongozi wetu, si ndio? Akaitene kau nwe mubunge wa Mathare Anthony Oluoch nethirite aiciumiria na kuthetera minista baberu bara batumirirwe ntuku ya igoro i rais wa nthiguru ya Kenya, bamwe babo bai atongeria ba kiama kia ODM. There is nothing absolutely wrong to holding divergent opinions. I myself had my own personal opinions. It may not necessarily have been in consonance with other opinions of other people. But eventually, when it appears that the party top command has spoken, I think it is important that we all close ranks. There is no doubt now that there is no confusion. We are now part of the government. What the Gen Zs spoke to was not necessarily an opportunity for so and so to be appointed. They spoke about good governance. They spoke about corruption. They spoke about equitable use of their tax money, equal opportunity. But what is being demanded of them, whether by Gen Zs or Alpha or X like myself or the baby boomers, is that they occupy those positions knowing that there is a requirement that they exercise good governance, that they respect the constitution and know that under Article 76 of the constitution, those offices are given by way of a public trust and they need to do it in a manner that dignifies and give respect to the people that elected them. If the Gen Zs had not gone to be the streets, we would not be here. I myself am a product of the streets. I have one leg myself that was shot in maandamano of 2017. Baba, while you were away when he came, I have two teeth that are not mine, that are artificial teeth. I am a product of the streets. So by all means, Gen Zs must go back to the streets whenever it is they find an illegality and to demand under Article 37 that things must be done properly. Mubunge wa gicigo bunge kia Manyata Gitonga Mukunji naciititie akaithire kurukia minista baberu bara barikirie kwithira bakithurwa i Rais William Ruto kulingana na wendi bwa akari ba gicigo bunge kiawe. Ariuga kinya atire na kwithira akiuthurania maoni ja mwingi kia akari bawe, ethire bakurukia kana ethire bawithia. Kaitene kau, mubunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku ariuga CS bonthe na Attorney General ibabatere kwithira baina mautia yonthe jaria jakwendekana ki ndwang'i iria barikitie kwithira bakinekerwa, ibo kenda utiri bakwithira betungatira Akenya buria kubatere. Saa hizi hatutaki kujua mtu ni wa kabila gani. Hatutaki kujua mtu ni mtu light skin ama dark skin. Tunataka mtu wa kazi. Na mimi nataka kuona pia wale watu wapya wakileta new ideas katika the achievement ya rais, maneno yao. Kwanza, hii maneno ya masomo ni maneno ambayo imechanganya wananchi sana. Hii maneno ya JSS, tunataka waziri ambaye anaweza sukuma tuweze kukua na easy way of doing JSS. Hii tukirudi bunge, tunarudi kufanya vetting. Mtu yoyote ambaye wananchi hawaoni yako sawa, mimi nitafanya public participation. Ndio nikienda bunge, nijue na represent idea na ile maneno ambayo wananchi wameniambia. Sisi tunasema na turauga atiriri, aria makuretwa kuria mbunge ni rais, na mundu akorwe ena kandosai, mundu akorwe ti qualified kwi wira uria anengerwe. For instance, ugakorwa urengeretwe wira wa Attorney General, na nduri wanakorwa wi gotiri kana ukiroria maundu ma watho vandu va miaka 10 mivituku. Ni ngakorwo ni katika mstari wa mbere wa kuuga mundu ucio ti qualified gutuika Attorney General wa bururi wa Kenya. Ti tugwithia thirikari yetu ukionaga? No nginyagia twire rais wetu uma. Tondu kwi maundu mamwe rais areka, ngirigwa, niku rais igwarika wikania atia? Noguo ngutite, noguo ngwaminite rais wakwa. Akungi naku ni ati koti ya Kahawa nirekeretie muthwanirua wa bangi na riitwa Stanley Mutura na cash bail ya milioni 1.5. Stanley wa kuuma nteere cia Igembe North athitangi na kwithira ena mucinka na bangi ya mung'ana jwa ciringi 110,000. Acha nichukue bag yangu. Tukumenya kwi antu bamwikirite makesi aa yeyite mbere ya koti iru ari, na nontu akwireta koti, tukethira twi a mpaka twonanirie i muntu utina atia. Ukea kulaithiria buria katiba ikuuga, iriuga antu bonthe ibayukitwe na sheria batina atia mpaka riria koti ikathibitisha. Igakulaitha gicunji kia 50 kia sheria ibukikuua uu. Na batwi twi aa na Stanley Mutura, na tukoneria antu bonthe Stanley Mutura atina atia. Riria antu baria betire mucii bekwithira Stanley Mutura atikuo, ibaumbire kwija kinya na mwekuru noe, Naomi Mutheu, kinya we twi noe aa, noe nari a ntuku ege kotini, na ka nkwenda kuuga, kinya ukea kwenda kubanga yamba atia, ibanga yamba ria urongo ritimenya utuuria ndene e koti, na twi aa twina ucaindi bwa kwana kwonania yamba riria wikirwa, na ntuku e mwicho tukoneria koti, na koti igetikaniria batwi ri ni yamba ria wikirwa na yamba ria urongo. Ntimenya ni ontu gutethia antu kureta thina, anti itukumenya nontu bwa kwithira bura Stanley na family yake be antu babega na utethia antu ba murunya, iko kumuretete aa. Lakini itukuuga atiri, Stanley endelee utethia antu nontu kuu iko kwega, na tukoneria igoti ri kwithira atiri, uti kinya atia imwe ubwithie kuuma ura kura, urerwa mwana kura, uti makosa uthithia, na tukoneria koti iu. Ura wari minista wa kithomo thirikarine nthiru Jacob Kaimenyi nacokeretie nthuki ya Gen Z nkatho, akiuga ibo beyite kwonokia nthiguru ya Kenya kumagia kilinya kiria bo bongwa batikiumba umirita kuo. No boria bagakua mwoyo gwita mbere na kuthetera nthiguru ya Kenya mwanka batiire ni kwithira ikiagaira. Nkuruki ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Kelvin Kimathi. Undi nthuki njanake ciatirite kiri ucokaniria uma kiri mugongo jwa Kenya na njira mwanya mwanya, Professor George Kaimenyi na rui minista wa kithomo Kenya wa uka nyumene, na ayukitie buru kanya kau kiri ukathetaria riria nthuki mbithi akiuga Kenya buru irari enyamara o buru. Generation yegwitwa Gen Z ni irathithirie untu bunene mono. Mantu jaria akuru na ekuru ja batwi turaremi jo, bomba utuma thirikari egarurira muthiire. Muthiire atia? Ibwiye turejite kuria tax nyingi sana. Lakini nontu bwa Gen Z, finance bill ya withdrawn kana itwo. Murigo juria turejite kwithirwa twi naju turi aciari, jwaitwa migongo yetu, bau bwauma. Bungi bwina itumi mono kuri atongeria bamwe betu baria batwire o, baria bathurirwe thirikari ya Kenya Kwanza. Atongeria bau, ja uria Gen Z irauga, ibarari na kasoro. Ukeja kwithirwa muntu mantu ja gucwa into, ati gucwa into na njira iria yagirite, etumira njia panda, antu ja bau batiburi gutongeria. Nkuruki Kaimenyi. Wikara jeka, o Gen Z iraugaga mantu ja nkugumo twamitire ndene headquarters, kana national government twamireta ndene county. Na ti county imwe, i county cionthe. Ikiatuma ri Gen Z iraugaga no mwanka bariungire governors. Umwe, i gintu kina itumi mono. Turirikanie governors betu bonthe na tumwe, tubaririkanie mantu ja nkugumo, mantu ja kuthuura ataru ng'ina na aro ng'ina, ndene ya county gutongeria, i mantu jabwiri kuthira, guti mantu a kukumo. Muntu abwire gwita ndene ya county, wenda gintu kina ukanenkerwa nontu Mukenya. Utibwiri kwegwa unduma kana witirwa ngugi nontu ati ukomba gwita kintu kidogo, kana nwiji ng'ania. Uria antu bauga ukethwa wina connection, uti gintu kiu. Kenya yetu i Kenya injeru. Na kaitene o kau, mukathe rais etite na mbere na kubanga thirikari yawe mono kiri aminista Kaimenyi nauritie baria bakaewa kanya kau utumira kanya kau buru kiri utungatira muntu o withire na winyia buru. Bethirwe ni antu baria bendete kundumia wa Kenya. Antu baria batiji kaana ka mugongo kana gakiu, kaana ka mbere kana ka nyuma, kana mwana witaa mamira kana utitaa mamira. Mwana i mwana, bu nkethwa i Mukenya. Neeja ofisine eku, ugamutega na metho ja makigu kana i mantu jangi ja ajabu, tontu butathomaga nwe, tontu butijine nwe, mantu jau jaburi kuthira. Yani turiuga, ti utuku nukwaria mantu mana, indi werune bwakia waciathagia muntu umwega utuku kana muthenya, wethirwa wi waziri a kintu kimwe, consistency na kuuga na kuthithia. Bunge Kaimenyi auritie ngwataniro kauntini ya Meru buria kuria kwethirwa kwaumbika. Antu betu, gintu gitagwa ngwataniro ndene kaunti kana ndene Kenya mzima, gukeja kwithirwa guti na ngwataniro na thiiri, uti maendeleo. Ka nkwenda kuromba antu betu bonthe, mono mono ndene kaunti yetu, tugerie uria tukomba, tugwatanire mbega kwa mbega, twithwe twina thiiri na ngwataniro, no ikenda Meru kimaendeleo igatendera ja gachung'ai. Weru TV kuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi. Nkatho cia mwanya mono kiwe Kelvin Kimathi na kiwe mutegeri nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cia Weru thaa 7. Twone kanya kunogoka anini, ugeta kuria itucokerete na ndeto nkuruki. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Tuna ofa maalum ya bidhaa teule, burudani ya karaoke kutoka kwa Wanji the Songbird kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni na mengine mengi. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Furahia na StarTimes. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. I'm sure I like you because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na StarTimes. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Nkatho cia mwanya mono kiri we mutegeri Weru TV nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cia Weru thaa 7. Twicokera ni ati thirikari ya kaunti ya Meru kulukira CEC wa biashara Harriet Makena akiaria gaita karia kuriungirite yombe, ndatariritie ati kaunti ina mibango ya ukuria antu aa na njira ya gwaka hoteli ya Kinende. Ariuga thina iria aki i nteere ni ukaria no indi rua mono gukethira kwina ukaria bwa kwana ibo kenda utiira antu aa igukwithira gwikura. Security kidogo ndio inatuchanganya kidogo, kwa kuwa kuna attacks ama kila mahali kuna bandits, kila wakati kuna bandits ambao wanakuja, wanasumbua watu ambao wako huku. Pia ukija huku lazima uwe na security ya kutosha. Hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo sana kama kaunti ya Meru. No amwe na uu, kuringana na minista uju wa mantu megie biashara twe Harriet Makena, ariuga ta kaunti bena mibango ya kuthondeka kinya giutiri nteere ino, nikenda antu baa baya kuriunga nteere ino baithirwe bena antu kinya a kunogoka na kinya a kunwama igita riria bakwenda kumama. Kama kaunti ya Meru, tuna mipango mingi sana kuhusu mahala hapa. Hapa ni mahali tumepanga kujenga campsite ama mahali pa kulala tukija hapa, sababu hakuna mahali pa kulala. Wageni wengi tunawapokea huku sana, sababu katika haya mandhari pia, watu huja kuomba na kutafuta uso wa Mungu hapa, sababu ni mahali kumetulia na ni mahali ambapo kumeaminiwa kwamba hapa Mungu hupatikana mahali hapa. Ariuga baina wirigiro ati ntugu itai kuraja ukaria bukagira nteere ino, na mibango yonthe iria ibangitwe ni thirikari ya kaunti ikonenie na yombe ithi na mbere na kuujura. Mandhari haya yanaweza yakatuletea tourist ama wale ambao tunaita watalii, sababu haya ni mandhari ambayo yanaitwa breathtaking site. Ukiangalia hapa ni mahali pa kutuliza. Kwa hivyo, wakati hapa tutatengeneza vile ambavyo tumepanga, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tupate security ya kutosha hapa. Watu watakuwa wametoka kila mahali kuja mahali hapa kuona uzuri wa hapa hivi, kuomba, kupumzika, na kwa hivyo kama County Government of Meru tutaweza kuingiza mapato kwa zaidi, sababu naamini mahali hapa ni zaidi hata ya Mombasa. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari. Nkatho cia mwanya mono kiwe Nicholas Jabari na kiwe Mutegeri nontu bwa kwona kanya ga kwatanira batu ki ndeto cia weru thaa 7 ntuku ya rwari. Ngakwendera kaita kea na ntuku injea yuyuri itharimo bia Murungu mwene inya. Uni mbitwa Winnie wa Kinyeru.